Sejak kemarin, Hongxi meminta ibu dan ayah untuk pelihara hewan. Kenapa kita tidak memelihara hewan? Hongxi, ayah bilang kau boleh memelihara hewan kalau kau sudah bisa bertanggung jawab. Tapi sekarang aku bisa bertanggung jawab. Mimi dan Kuki punya hewan peliharaan. Walaupun kau punya hewan peliharaan, kau pasti akan cepat bosan. Tidak, aku akan merawatnya dengan baik. Itu pasti. Walaupun Hongxi berkata begitu, aku tetap tidak yakin. Meow. Aku benar-benar bisa merawat hewan peliharaan. Tolong cepat. Itu Ed. Tapi apa yang dia lakukan di sini? Entahlah. Aku akan terlambat ke sekolah. Ayo, cepat sedikit. Wow, itu benar-benar siput yang lambat. Siput itu memang lamban. Oh, bus sekolah sudah datang. Shirley, apa kita tidak bisa lebih cepat sedikit? Oh, Swirly, apa ini hewan peliharaanmu? Benar, tapi bagaimana ini? Kalau begitu, coba begini saja. Wah, ide yang bagus. Swirly, ayo kita ke sekolah bersama-sama. Kakak, coba kita boleh punya hewan peliharaan siput seperti Ed. Hongxi, ada sesuatu di punggungmu. Itu laba-laba. oh iya, laba-laba. Iya, menjijikan sekali. Oh, kenapa dia bisa ada di bis ya? Berikan padaku. Laba-laba itu? Ya, sekarang aku punya hewan peliharaan. Aku akan beri nama Scamper. Apa? Laba-laba bergerak dengan cara yang lucu, jadi aku beri nama Scamper. Apa itu hewan peliharaanmu? Iya, ini Scamper. Dia bisa apa? Aku yakin Scamper punya banyak istimewa. Kemana Scamper? Dia hilang. Laba-laba itu. Scamper! Scamper! Kau di mana? Scamper! Wah, Jaring laba-laba. Di sana juga. Ibu guru sudah datang. Ayo cepat. Halo anak-anak. Halo, Ibu Guru Kelinci. Semua siap untuk pertunjukan bakat hewan peliharaan? Sudah, Bu. Bagus. Ayo ke sini, tunjukkan bakat hewan peliharaanmu. Siapa yang mau duluan? Aku duluan. Aku duluan. Scamper! Baiklah. Mimi, apa kau mau duluan? Ya, aku dulu. Nama hewan peliharaanku seekor bunglon. Namanya Doti. Doti bisa mengubah warna tubuhnya untuk menyesuaikan dengan warna sekelilingnya. Wow. Wow, indah. Scamper, ini indah. Tapi kau tidak boleh membuat jaring di sini. hewan peliharaanku, hewan paling lambat di dunia, seekor siput. Sekarang akan kutunjukkan betapa lambat gerakannya. Wow. Wah. Ed, siputmu mau pergi kemana? Ayo ke sini. Baiklah, kalau sedekat itu, kita biarkan saja dia pergi ke tempat tujuannya. Burung minaku bisa bernyanyi mengikuti musik.
Burung Minah Kuki memang luar biasa. Yang bisa dilakukan Scamper hanyalah membuat jaring. Halo. Kami datang untuk melihat. Di mana Hongshi? Baiklah, kalian semua hebat. Apa semua sudah menunjukkan hewan peliharaannya? Aku di sini. Itu Hongshi. Perkenalkan, ini laba-laba peliharaanku. Namanya Scamper dan kemampuannya luar biasa. Dadah! Hebat sekali. Wah, cantiknya. Bagus ya. Indahnya. Apa kita sudah Di sampai? sana. Ya, Kau yakin tidak mau merawatnya? iya. Di rumah, ibulah yang membuat gorden yang indah. Dan yang dibuat Scamper jauh lebih baik di hutan ini. Baiklah. Hongshi melepaskan Scamper di hutan. Kami tahu kami bisa melihat karya laba-laba Hongshi yang indah. Lalu kami ke sana lagi.